Roth Jatra 5 tarik simi chengjagwi simna o hai sokpainani norok khe, jonojati ni wngwi bwswk khatung khajakhai norok tini naisingmai tonglai? Tini je Narendra Modi ni je netritwo, tini Amit Shah ji ni netritwo, 5 tarik theke je 12 tarik porjonto je Jonbiswas Yatra, o yatra duita part twi thangkha, kaisa north, kaisa south tei tini o Roth Jatra phai tongo. Khwna hwnkhe o Roth Jatra no mwthakna bagwi phainai chini Sarva Bharatiya Sabhapati J P Nadda ji bo khwna Agartala o phai khwna o Roth Jatra no bo mwthaknai. Hwnkhe tini je o Simna Mondol, Simna Mondol o borok tini kaphainai. Hwnkhe a kaphaimano chwng tini lamsokna phaio o Subol Singh amchaio je Ramchandra Ghat borok chwngno o Subol Singh jora borok tong phainai. Hwnkhe chwng khe oroni bongno lamsogwi chwng Poichomoni jora bongno yakarwi nai. Aro Mohanpur ni je Mohanpur mondol ni borok, borok aro receive khai borok bongni mondol o kwlang thanai. Hwnkhe ang sana muchungo je o Sarva Bharatiya Sabhapati je J P Nadda bo khwna phainai, hwnkhe bini o naharmung nuhurmung je Pradhan Mantri ni je Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas, o tinta montro je cholimani je Bharat borsho o je chini jati, jonojati jottoni bagwi je bo je samung kaham khaimani bo tini chini logi o twi kotor hai khe torjak je chini o borok tabuk o phuru nugwi tongo pura sara simna o Subol Singh to pura Khowai Chomoni pura bike gari hinwi borti tei Khowai Chomoni theke pura Agartala jora pura bike bai gari simi kuplung. Je omo je leher 2018 je BJP sorkar phaikha je Tripura o, aphuruni je leher, je wave, o wave ni slai phano taklai teibo emon je twi kotor phaijak je o BJP dol sorkar je wave phaijak, o wave no kebo kasui maya. Omo 2023 o chini sorkar nischit, sorkar nischit ni phano teibo chini 60 ta ni bising 60 ta Bidhan Sabha o jidina chwng phai tongo. Tini je norokni oro bike bai naising lai, norok nokni simna amchaini bwswk bike tong? Chini simna amchaini hwnkhe tini 450 bike bwthakjak oro, tei Maruti van tongo, aro tom tom tongo, bus tongo, aboni bising kwbangma gari chikon chikon amtwi hai tong kwbangma 200 hai tongo amtwi gari. Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! BJP zindabad! Bisingtwino mwthangjaknai, BJP ni bisingtwi je chini manthai sokthai mannai, BJP no chini Bharat o kaisa party, je party naki bebak dophano soman khe nugo, soman khlai bwskang agugwi tlang tongo. Obo hai kheno chwng simnani bebak chini karyakarta, BJP ni karyakarta rok hatung hatung bisingtwi naisinglai tongo, o chini Janabiswas Jatra ni bodol phainai rokno. Obo hai khe chwng tini o jaga sokphaijak, chini mondol ni president, chini Dada Jugendra Debbarma, chini Binod Debbarma, chini district yuboni secretary, obo hai khe chini district president, yango tongo chini borom gwnang Ranjit, obo hai khe jubokni president tongo, tei obo hai khe jotono chwng oro post full khlaijak chini joto karyakarta rok, belai khe hambai, chwng bai cooperation khlaimani bagwi jotono no. Je 5 tarik simi Roth Jatra chengjakmani tini simna amchaio sokpainani thangwi tongo. Omoni tei simna amchaini lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai? Belai hambai, simnani lukurokno obono kok kwcharnani muchungo. Chwng tini je Janabiswas Jatra, hai khe ba chini Bijoy Roth Jatra 2023 ni bagwi o jatrani bisingtwino bebak takhuk tei bukhuk songno kwcharnani muchungo. O jorano soi jora, o jorano chwng kha khuloklai aguklainani jora. Tamni bagwi hwnba chini Tripura haste, hai khe bo Bharat haste, bebak bororokno soman khe nuknai kaisa party no tongo, BJP party. BJP party no kaisa party, je party chini bebakni kaham khlaiwi tongo, aboni bagwi joto Tripurani tei chini specially simnani joto takhuk tei bukhuk songno agugwi phaijadi hwnwi koboknani muchungo. Nini bwkhani kosto, bwkhani dukho, bwkhani muchungma, uansukma, abo bebak satoknani bagwi, sawi mannani bagwi, samani yagulo bo kok narwkjaknani bagwi ektano party tongo, a party hwnkhe BJP party. Chini bwkhani dukho, kosto tei bebak uana pojarokno chwng boni thani-o, borom gwnang Pradhan Mantri Narendra Modi ni thani-o yapharlaiwi chwng bwskangni hamkrai lamao himlaiano. Obono bagwi jotono phaibaidi hwnwi kobokna muchungo. Hambai. Bharat Mata ki Jai! BJP BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP आगे बढ़ो! आगे बढ़ो, आगे बढ़ो! BJP आगे बढ़ो! हम तुम्हारे साथ हैं। Simna Mondol zindabad! Zindabad, zindabad! Nong Simna Mondol zindabad! Zindabad, zindabad!